Kadang ka manti preman mah. Ai, capek-capek manti mah, tapupu di preman lai lo. Jamuak deh. Ko dek lah lamo iduik mo ke. Patang ang bawa jadi preman. Tu lah buek tato lo di pungguang ang, gai. Dah potang yo masih apo mo dak? Dak gai yo. Di preman tu lo. Kadang-kadang aja di atas ko. Kadang lah dua tapi gai. Yo dak. Dah sakali kini ke ya, yang Insaf di kudin tong. Urang mah, bak mo deh. Urang mah jadi macam urang. Balanjo banyak. Anak tu nak Balanjo banyak, bapo lah, Mang. Ko muncuang bayo. Iyo, bayo deh, Mang. Iyolah. Dan anak ni jan ni. Nak bali toton yang ni. Toton. Yo toton nak yang eh. Iyo, bayo. Ayo. Nampak aman Free Fire dak? Ah, nak bali AM yang ni ya. Dia nampak main PUBG nak cap pesawat tu semua orang tu yang. Oh, jangan, jangan, jangan. Aduh, jangan. Gua ngapain rapek, ah? Rapek-rapek aponyo? Pisau, pisau siko. Beko kawan lah, lu. Wah, jangan beko. Aduh, ati, ah. Tenang lu. Ambiak piang. Ambiak piang surang, pado kami ambiak, ah. Piang, Pak. Paraso. Kau nak barapo gaji, eh? Paraso, bisa tu. Kacil ko, eh. Itu adonyo dah. Plat nomor oto ado. Kacil ko, mah. Aja spell lah baru lah. Helm mana pakai, yang? Oh, buang panjang lah. Iko jan luanyo. Iyo. Tepun ko dah. Ah, ambiak, ambiak lah, rang liak. Piti lah, piti. Piti. Apo, ko ado malian liak. Piti, ah. Ko punyo ko, ah? Piti, piti, ah. Ko piti ko, ke? Ah, barotak, ah. Piti, ah. Ah. Piti, Jan. Piti, bro. Isuak ang kalau nak siko, labiah piti mah, si lidak 8.000. Ko 7.000. Labiah leh, 8.000. Iyo dah. Ah, apo ilang leh? Apo ilang leh? Gol nah ni. Nah ni. Jadi nah, bro. Tiga, bro, 7.000 nya. Ah, 7.000. Kalau kata boli dia. 7.000 nya, gulo-gulo, pek tigo, ah. Apo dah? Apo dah? Mantiang. Duh, piti dah. Apo, apo? Apo, apo? Apo lai ciek donyo lah. Ah, banyak cang ciek. Ciek lah, biaso ni. Ah, lamo siko dah. Lamo, cang. Banyak. Apo kandak dah, leh? Den lah 5 hari siko. Kalian 5 hari, 2 hari siko lah. Den lah 5 tahun-tahun siko. Ka manga? Hah, ka manga? Rompet. Satu urang di balakang, nang. Limo. Itu baru. Sangenek barunyo. Ko di pungguang balimo. Caliak. Caliak, Kang. Paralu sajo nah, Kang. Siapo kandak, Kang? Kalian baru 5 hari siko, den lah 5 tahun siko. Ma gaji kalian? Gaji den ko di kawan den. Ma ka den mintak. 7.000 gaji. Baru 5 hari. Ko caliak dek kalian, ah. Lah 5 tahun den siko, ah. Wah, iyo kiro, bro. Preman gadang ni dulu, ah. Ko barang megapiksel ko, bro. Mati kalian, mati kalian. Ampun, dah. Ampun, dah. Nah, kami kan insaf, dah. Ya, ya, enggak. Awas, lihat, ah. Ngapain, ah? Awas, ah. Pokoknya dah, pokoknya dah. Piti dek, bro. Ngapo lang, leh? 7.000. Sok 8.000, leh. Dak ado piang, dah. Dak ado piang. Terus, bro. Dak ado ciek piang. Wape ko, eh. Ih, dah, dah, balak. Nanti, bro. Isuak 7.000, isuak labiah beti kamu ah. 8.000 ka dapek, Bok. Jadi. Bro. Nanti, Jan. 7.000. Isuak. Mano peti tadi, bro? Peti bawa, helm bawa. Tak dengar. BA andang. Laki dua. Buat dalam panjang-panjangnya. Kalau kata boli dia. Ribu je, gulo-gulo, pek tigo ah. Itulah video dari kami. Dan jangan lupa untuk subscribe, like, and comment. Dan juga jangan sampai ketinggalan video-video berikutnya untuk episode Konsep Baparasut. Semoga teman-teman semua terhibur. Konsep Baparasut. Yo! Yo!